Masing jora kachangmani jora kwrwi bigra rokni jungjalni jora sabo phai chubachu khlainai omono nasigui tonglaimani jorao sipaijala hangkor bai khopjak golagati amchaini doiram kamini tiprasarok masing jorao kwchangma chawi tongmano khai yokjagui bisramganjni subjonal chairman surondev burma borokni jungjalno nugui sak baithang je mansak ri kutung tei kombol rok bagui chubachu khlaikha oboni bagai a amchaini lukurok belai kheno kha tongthok laijak omo hai jungjalni jorao bini chubachu manui oro koknarak thani bo saka tei kwbangma thai tongkho tabuk bo kwchangma manjagui tongnai rok chukjagya rok kwchangma manjagui tongnai rok oro thangui teibo kombol rok ri kutung rok bagai nai hinui saklai rekha golagati ni simi buddho debormani koktoma chumui tv hambai maro social media rok no karon nongni bising bisi sini ha narangnai kaham hamya sanai norok krike dunia des choliya des narangnai ke norok aboni baga ang nong thani koyo sung tini o jagao sini derempara leso sini kaisa bosor jorani hangrai ba kachangmani jorani kaisa yapai kaisa mari yapanan nyang nyorok kajak hingke japari tei bobograni imang nomok thangkhainani bagai sung tini lama hogoi jate bwskango lama busuk riki khlainani bagai ba bobograni je kok samana kokno haganangi pinnani bagai sung koroksa ang sengkra kini samung tangi tongo bini sengo derampara village ni chairman tongo tai kita mothani sabaisya YT ni tai kini oro joto tongnai rongo ani hamjakma kaisa mari ya phano phagi bini komol bak phijakmani komol bak koloro 59 khan komol bakjak khan tei gonji tongo 10 khan gonji bakha inge abo kono dina ang bong thani abo omorui but sanani bagi phaya abo ya thik tamokha ang phayo shanti sampoti bahke mathangai narangnai ba hamjak laimani no sung bahken romoi naraknai akongno tuinai tini ojaga kisa kok sajaka agi burisi bura rok cycle mani pong kok khaino tuini sajaka kani khawak cha hingke gurjong phulusi dakhuli manpo laifang murise hortong manpo mane akot marono sawoino tini ojaga wo komolok ঠিক বলে তখন ইয়া asal jara tui sawoino tini jotonoro balai khe hambai maro nang kereng thai tha thangai komolu tamni uddesho te nangka ase komol mane o jaga bisi rok ase bangnani nangka tamo bangno bobo haino goi mo haike tha thangai bagai abono tui khangka to history kotorma wanama singcha history na kisa shortcut saikena ang sudo oro simia ang otipramo thachengeni sikangna ang bibhino jaga ani yapai mari bagjak tamni karone hingkake ang salcha dopani sengkra kini samung tang tongpuro salcha kangrai sora abo tuidu area klayo mungsari grei politin bai simi post masa kasangi mat kumani ঠিক দং silai ka bagai ঠিক দং abono muito manei ang আং তো মাদাক লা aboni porisirong no jorao kha khamui karon tini a kesang phaimani no muito manei no tini sini borichipura rao jorao jumui beranya phano goribo tongo baksa aboni bagai no jate kesang mani kaisa yoknani bagai anga jora mo hai komal kangsa mana musung mani phiaba komal malia jorao sudo politin simi kaisa a politin kaisa ba ang ekisi lai kebagai ma horma aika a kesang mani no muito mani nyo ang kini jagai ang hai birman manjak wan sogoi naike osing saro kri khenani wan sogo aboni bagai soyong kaitoni phan baise soyong kaitoni hamjak mani bising dise ang kini o jagawa obono komolo banglan thai omo kuno party ni tuya dormo tuya hamjak mani bising dise ango hamjak mani na ya phanani phayo Pilana media takut songna belai ke hambai o sarif jarawa tamni hamala sini doiram para edisi village sini bisramganj subjonal ni sini chairman sini dasuran subjonal chairman
botini china Doirampara edisi village je mante kombol hai ke genji pakna hni phaika bono belai ke pai play hambai tangai hnim hale botini khoroksa dofani samung tangnai ngi botini khak war ke botini chini Doirampara edisi village phainai bo bak phaika bono aboni bagai Doirampara edisi ni lukurongno bangma bagai chini pojana heleng ruma boi bono belai ke pai play hambai tipra hani lukurok hastini chini bukung bara ngorok leader of boro baba hikeno khak war khe chini sugya boro rok no boro baba hikeno bakthong hake chini borokte bo agoi thanai tai crisis ba nini o hai kasangma somoyo jara oba hai mane kasangma o problem klai tongnai o hai kombol kangsa kangnai man khangke bongni bagi onek no upokar nai tai bongni bo khas rakjana obono takong sini mungka ang hingke ani bung Bibison Debborma ang Doirampara edisi village ni Koroksa selected chairman.